Tripura hasteni best quality elachi lebu tabuk chwng chawi phunuknai norokno. Do kisa sir khagwi phunukgadi, khagwi. Iko naidi. O ma, bwthai ekdom kahama, norok nai nai phidi. Naisikdi do, bwthai ekdom first class, ba, nahari ekdom kwchwng. Chaya chathok omo ekdom bwtwi ekdom ma rwngnai. Hwnkhe tabuk chwng rawi phunuk laino. Do sir ragadi. Nai nai gira na. Yang teisa camera phai phunukdi gana o. Rama rok. Wow. Iko naidi. Colour. Ang tabuk lai phunuk ano. Iko. Nahari. Iko bwchwlwi kaisa phano kwrwi do. Iko bwchwlwi kwrwi iko naidi. Iko naidi. Iko. Sewi phunuk ano do. Sewi phunukdi. Taisi gana phadi. Tola, tola khai. Tola se khai. Engka bo hai ta tola ayang e hai khai. Iko. Iko. Bwtwi kwrai tong. O ma. Iko naidi. Emni glass thaisa rok kao na bwtwi. Iko naidi. Nahari. O. Iko bwchwlwi kaisa phano kwrwi naidi. Iko. Bwchwlwi kaisa phano kwrwi. Tula. Norok nugwi mankha na elachi lebu bwchwlwi kaisa phano kwrwi first class bwchwlwi saina nangya chana phuru ekdom swrai swrai nahari bahan simi ekdom bwtwi mamang sida kwbangma nahari. Wow, taisa gana twi phunukgadi nahari. Ekdom first class wngkha nahari. Bwchwlwi kisa phano kwrwi swrai swrai. Hwnkhe norok dati dati phaina phaidi obo lebuno. Ekdom chara bo, ekdom nwng khwnagadi sa. Nwng chara bo da oro mane oko khai polbet khai. Polibet khaiya, ang kolop khaio. Kolop se khaio na? Kolop khaio. Hwnkhe chara rok na phainani khe bwswk rok ni oro rate rok? Ani oro ang nogo tongwi pharo 50 taka kaisa. 50 taka na? Hwnkhe marketing rogo khe bwswk rok khe phalwi? Market o ang tikhirai phalmani khe abo to thik kwrwi. Kunu kunu somoi 100 taka mano. 100 rok phano mano. Ang 100 taka pharkha, seman pharkha. Emne tabuk kolop khaijak bwswk rok bangna? Kolop khaijak ang taklai 200 khaikha. 200 khaikha na? Hwnkhe lukurokno nwng tamo kok kwcharmung tongnai? Lukurokno ang abono kok kwcharna muchungo ba ma koiyo je kolop nangwi tongkhe kokduk bai kwrwngdi, ang khainai. Hwnkhe order sara to abo khaimaya, lebu nosto wngwi thango. Hwnkhe nwng order lwkhang khe ang khainai, nwng laphai mano. Hwnkhe khabangni takhuk tai bukhuksong norok sai mankha na, lebu obo bwchwlwi kwrwi, elachi ekdom first class, baksa baksa khe bwchwlwi tongo, mane chanani kebeng kebengo bwchwlwi gwnang hwnkhe, hwnkhe obo khe bwchwlwi se kwrwi, ekdom swrai swrai bahan, hwnkhe bwtwi sim se phaio, glass thaisa phaio, ekdom ang nokno phunugwi mano no, mane phunuknani taisa next video rok phunukgwno, bwtwi bini bwswk jora twi bang, glass thaisa rok pungwano hai ma tongo, chwng onek oro eko mane saklaikha. Bini bwtwi taibo kaham khe sepkha hwnkhe taibo se phainai ko. Hwnkhe tai tamno norok nai tongba bini kokduk twi norok kwrwngwi dati dati khaiwi o lebuno norok na phaidi pai phaidi tai oro kolop khaijak bo tongo bini oro nangkha hwnkhe norok buphang bo kai manai. Hwnkhe o kolop khaijak kisa video biyango wngkha mo o ayang suna. Hwnkhe norok next video nai naisidi chwng pura buphang gurugwi phunukmani. Hambai. Khapangni takhuk tai bukhuksong, chwng haino hai mangpili tubui ma phaio norokni bwskango Nokbar News mangpilini bwkhaktwi. Obo wngkha chwng tabuk thai phaimani lebu bagan ekdom kotorma. Tripura ni slai belai kheno Tripura o kun jaga nukya. Belai kheno oro wngkha mane bagan aswk toro. Ekdom best quality oro lebu joto jaga no supply bo rwi tongo. Joto market o no rohorwi tongo, hwnkhe tai joto panda rok wngkha hwnkhe o bini nogo phaiwi contact khlaiwi na phailaimani mangpili bo. Hwnkhe chwng tini chini borom gwnang chini takhuk bo tam khe khlaikha, lebu bisi bwswk khlaikha, tamni bagwi khlainani nangkha. Tai tamo samung tong, bini uklogo tai naharmung tam tong bwskangni bagwi, abo thaisa thaini kok cherlainai. Obo wngkha Belbari RD block bai khe khopjak Bormura Champabari. Bormura Champabari. O Champabari o no chwng tabuk phailaijak, chini background o nuknai ko lebu bwthai kwbangma, yang pura ekdom kuplung. Chwng taibo phunuk lainai twrwk twrwk khlaiwi. Khe puila o no lebu malik, je oroni malik, je kainai, je o bwthairokno kaham jotona khe khlainai, bo bai chwng koklam salainai. Do sir sagari, nwng o leburok khlaimani naharmung nini tamo? Hambai, chini Nokbar News rokno o dibor jorani khakchangma bai hambai chibai tila yapharo. Hwnkhe ang oro lebu khaima to prai o jagao chwng kami sei phaikha, prai takrai bai 12 bosor wngkha. Hwnkhe o 12 bosor ang obo tak sak pojonto o lebu bagan ang khai tong. Hwnkhe ani ulo oro to lebu tongo prai 1200 ni upor tongo. Emni lebu je khlaimani bwswk bisi kakha hwnkhe? 12 bosor. 12 bosor kakha na? 12 bosor kakha. 12 bosoro mane o lebu je khaitini o lebuni mane prokar tam tam tong? Oma lebuni prokar kwbangma tongo. O lebu bai ani songsar ang charwi tongo. Hwnkhe lebu baino khai tong. Lebu dal bwswk tong? Lebu to baksa o Assam lebu hwnjaknai kaisa tongo, abo aswk oko ya, dam nang ya. Hwnkhe omo khe kabo elachi hinsa ta, elachi lebu. Omo khe sen belai khe mar, motom wi tongo. Hwnkhe baksa baksa omorokno je bwtwi bo bango na? Bwtwi bo bango, obo bwsri bo kwrwi belai bisingo. Elachi ma wngthani. Elachi, ani oro kunu oko kwrwi, sudu elachi simi. Hwnkhe mane buphang bwswk rok tong na? Buphang 1200 ni upor tongo. 1200 ni upor. Hwnkhe o lebu tabuk nwng kaimani, elachi lebu kaimani bisingtwi tai tam tamo kaijak tong? Ani oro kaijak tongo ang, orbori bo kaikha. Orbori prai 120 buphang kaikha. Semano kaimani. Nwng khe obo kaimani kebo da nono obo hai mane jukti hai khe ba omo hai sabo budi rok rwkha niji sak sak da obo wansugwi khaikha tamo? Budi twi rwnai kwrwi obo nije sak sak nije chinta khai hwn ma kaio ta. Hwnkhe lebu nini orbori to sabde budi rwna ba. Hwnkhe nije sak sak wansukna ta omai kaikhe ang omai songsar khai mano. Omai khe ani gisti taisa hamwi mano omai nije sak sak chinta khaiwi kaio ta. Hwnkhe jaga rok khe nini mamang da? Jaga ani mamang no. O jaga bwswk drum rok tong oro nini? Prai ani oro urman prai se 8.5 tokani rok tongo na. 8.5 tokani tongo na? Harap soho, harung soho ta. Hwnkhe nwng lebu kaimani hwnkhe tai kwbangma dal bidal nwng mane phol phokra kai tongmani ba. Hwnkhe nukhungo le bo bahai khe choli tong, obo bai da choli tong? Obo bai no choli tong. Obo bai no? Obo bai no choli. Ang to o lebu simi khaiya. Ani oko, ang phanthok bo khaio, sobai khaio. Hwnkhe orbori jora khe orbori pharo. Seman simi orbori phaikha, pharkha. Hwnkhe lebu khai tani obo 12 mas mani tong. Mane olboroi bo phalka. Pharka. Olboroi bo tongo na? Olboroi bo tong. Olboroi khe bisi bwswk wngkha? Bisisa. Bisisa kain bai ang pharkha. Taklai bai khe bisini bisini wngsenai. Hwnkhe taklai khe taisa phol mano na? Taklai khe abo upai kwrwi khe taibo thaisinai. Taibo thaisinai. Thaisinai. Hwnkhe o je lebu tai olboroi o samung naikini khaitani o nwng saichung da yak rw naikhe tai nokni borok rok? Nokni borok. Ani loge song tongo chwng. Ani loge song bai chwng khlai laio. Bagan hok thani tong thani rok o. Joto kesu khak thani rok chwng kwnwi ma. Omai khe chwng bwsano oko khaio ta. Pori rwui. Nwng obo hai mane bwthai je phol rok manwi tongo lebu rok, elachi rok, hai khe olbori rok manthini o. Mane mas ki hai khe mas rogo bwswk rok kwlaina nini? Obo mas kwlai ang tei han 15-20 hajar lai khe. 15-20 hajar. Belai kheno. Hwnkhe ang ani o lebu to 12 mas mani tong. 12 mas no? 12 mas, 12 mas mano. Hwnkhe 12 mas unseason wngkhe bwthai se 20 taka mano. Aphuru taisa rate kai Rate kai thango. Tabuk to rate kom. Tabuk to jotoni nukhungo han kisi misa to lebu tongo. Hwnkhe tabuk to ang bazaro phanma se 2.5 taka. O tabukni jora tak, o tabuk ta. Hwnkhe nini unseason ta ang obo to thangnai February. February ni simi ang 10 taka khai phari phaikha. 10 taka. 10 taka. Hwnkhe tak bwswk chorwi kha tabuk bazaro 2.5 taka khe ang phar. 2.5 taka. Ki ali hisab da phaljak keji hisab? Ang keji ya, ang khai gota hisab. Gota hisab. Gota o bwthaio 2.5 taka. Bwthaio 2.5 taka. Bwthaio 2.5 taka tabuk. Hati o twlangwi? Hati o twlangwi. Hwnkhe nini jaga o jokhon te na phainani mane borok rok phai tongkha hwnkhe bwswk rok khe rwnai? Ani jaga o phai la phainani hwnkhe ang bazar ni dor sanya 2 taka khe rwnai. 2 taka? 2 taka, 2 taka le phano borok 10-12 ta hai makna bo mannai. Emne khaknai khe sabo khaknai? Khaknai borok khak din khe ang khak mano. Tobo help khainai 2 taka? Borok ta ang khak diya, ang no khaknai. Ang tobo 2 taka? Tobo 2 taka. Hwnkhe makna bo ang hornai. Ani 10-12 ta ang bazar bo nini ani je manwi painai kunu somoi kom maiya. Nwng 10 ta mannai, 5 ta mannai, abo thik khe. Abo hai ta na. Hwnkhe o kamini bumung tei nini mung hwnkhe tei contact number rok kisa sai rwgwrwdi lukurokno. Ani mung hwnkhe ba Samsing Rupini, parani bumung khe ba Champabari. Hwnkhe ani contact number khe 8729893741. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk chong, norok khwnai mankha na chini borom gwnang Samsing Rupini ni je bagano ol boroi ki lebu kwbangma. Bo wngkha tabuk joto hati o twlangwi, mane nukhungo to cholina nangnai bwle na, obo hai kheno bo kaiwi o kubui nukhungno cholirwi tonmani mangpili. Hwnkhe joto nangnai rok, panda wngthwng, hotel wngthwng, lebu to jotono nogo nango, kisa misa. Hwnkhe nangmani bagwi mai chathini rogo lebu rok bai chakha hwnkhe bohok rok deraiya wngo. Mangso muisu rok bai chakha hwnkhe belai kheno kaham. Sastoni bagwi bo lebu rok tungmani somoi rogo, mane dehani bagwi sorbot rok nwngwi lebu bai nwngkhe ba, mane dehar taisa thanda wngo, twi rok kahingya wngo. Hwnkhe tai tamno norok nai tong? Hwnkhe bini contact number to chwng rwnai rwnai, norok o contact twi bo to thaisingo sai khna rwkha. Hati o twlangkha hwnkhe bwswk, tei bini nogo phaiwi jaga o naphainani khe bwswk. Only 2 taka khan rwnwi norokno. Dati dati norok khaprungwi si phaidi. Tai contact number o norok rwjak tongo, norok dati dati no naphainani khlaidi. Bini oro wngkha 12 masiya thaio, 12 masiya lebu thaio. Khe tabuk to bwthai kwbangma janta. Hwnkhe janta bo bahai khe bo naikini khlai tongkha. O buphang rokno chwng tabuk twrwk twrwk khlaiwi norokno mangpili phunuknai. Hwnkhe rangchakni takhuk tai bukhuk chong, norok omswk ta lerdi, norok phaidi, obo wngkha Belbari RD block bai khe khopjak, Champaknagar tei obo Champabari. Chini borom gwnang je thai, bini contact twino norok mane contact khlaiwi norok bini nogo sokpai manai. Tei lama bo norokno ang location sabono, lama bo ekdom gari no phai mano, direct no gari no phai mano, kisa misa twlangnani ba, tai kunu wananani kwrwi. Hwnkhe norok dati dati kwrwngdi kok duktwi. Tinini mangpili norok nai tongdi, chwng phunuknai tabuk bobo hai bwthairok, item rok tong, bwthairokni chehra rokno chwng phunuknai. Hambai. Tripura o belai kheno sinimung kotor mangpili kasawi phaikha. Obo haino ereng ereng nogo achugwi tongya. Kwsrangni hwnkhe bebakno sal tal bebakno athukiri khagwi mano hwnma hai kokni bojoro si wngsio. Obo haino kwsrangni uansukmung kaham, bwkhao uansugwi kaham khe tongkha hwnkhe, obo haino joto samung bwkha tongkha hwnkhe bebakno khlai mano hwnmani o kok le kubuino mangpili kasai phaikha. Obo haino Belbari block bai khe khopjak Champaknagar, Bormura, Champabari kami o takhuk Semsing Rupini ni bagan, elaichi, lebu belai kheno kwbangma joto lukurokno koikha. Hati o paima slai jaga o phaiwi paiphai khe teibo kaham kaham twlangwi manai, teibo saka bo kwlai khe bo manai hinwi bo joto lukurokno kokduk number ni bisingtwi kobok kha. Obo haino mangpili belai kheno khatwtwng mangpili kasai phaikha. Obo haino Tiprasa wngwi jaga jumi tongkha hwnkhe haino khiklai tonyawi obo haino phol, obo haino chamung nungmung phosol rok khlaikha hwnkhe belai kheno nukhungni bagwi hamari phainai, nukhungo tei kaham phainai uansukmung hinwi kok sai khna rwkha. Obo haino nukhungo bwsa bwtwi rokno porirwi tonjao, obo hai kheno lebu, elaichi, olboroi kaiwi, obo hai kheno rang puisa khatiwi bwsa bwtwi rokno rwngnogo porirwi tonmani mangpili kasai phaikha. Obo haino takhuk borom gwnang Semsing Rupini ni kothoma tei bini uansukmungni imang successful wngkha hinwi bo koktwma thumnairokno ringwi mangpili phunuknani nangkha. Joto lukurok jara elaichi lebu nangnairok norok kokduktwi kwrwngwi manai, bo bai kokduk number wngkha 8729893741, 8729893741. O kokduktwi norok kwrwngwi pai manai tei hatio nokhorwi paina nangglak. Nwng siya de kaham lamano, Jisu simi se kaham lama. Nwng siya de kaham lamano, Jisu simi se kaham lama. Nwng nukya de kubui lamano, Jisu simi se kubui lama. Bini thani phai khe khakchangma mana, bo bai nwng tong khe mwthangjakna. Bini thani phai khe khakchangma mana, bo bai nwng tong khe mwthangjakna. Nwng ba biyang hi, nwng ba biyang thang. Uansugwi himdi lama lamprino, bubo ba lama kaham. Uansugwi himdi lama lamprino, bubo ba lama kubui. Lam hamyao nwng ta tongsidi, Jisuni lamao nwng phaisidi. Lam hamyao nwng ta tongsidi, Jisuni lamao nwng phaisidi. Samung hamya bai phegwi ta tongdi, yakarwi phaidi lam hamyano. Nakarma manai Jisuni thani, sumsok gosiwi bini thani phaikhe. Nakarma manai Jisuni thani, sumsok gosiwi bini thani phaikhe. Nwng ba biyang hi, nwng ba biyang thang. Uansugwi himdi lama lamprino, bubo ba lama kaham. Uansugwi himdi lama lamprino, bubo ba lama kubui. Nwng ba biyang hi, nwng ba biyang thang. Uansugwi himdi lama lamprino, bubo ba lama kaham. Uansugwi